Thayna matam amagi warini. Khun amada tompok amadi tharo kauba matay manaw ama layrammi. Makoy anigi machanupi amasu layrammi. Machanupigi mamingna Takhellei kaurammi. Takhellei adugi mating masak mataw yamna phajarami. Masak phajari matik Takhellei nupasu yamna koirammi. Nongma Takhellei mama tharo kaithenagi halaktuna mangongi machi amada phamduna machanupi bu kawi. Takhellei ima haliyene nangmu mapanda amukta thoraune. Takhellei mamana kaubadu taraduna mapana thorai. Takhellei mamana phamlibadugi nakanda masu phammi. Tharo machanupida yengduna karino nangna tawriduna yuksida yeksimbaga khosimbaga karade chake harino nongalakpaga. Karino ima nachanupi se lesabi pharabani khara kiradi kaino modna layu haira khangde. Modna layu haiba natine mit maida khara yeksillaga nanba kaubro nangko handakti mawong ama tawiko. Ngangkraponi aikhoi masidi mina kaisu tawde haraga. Tawbu tawdrabadi phaine ado nangmu chaka thonglabo. Thongdrida ima chengsu amta leitana karaidagi lawduda thongduino. Imadi pungkaw he kawidana chengbuda ngarang cheng amata yahaudrabanine. Napa amuk halakpa tare se thabak wana halakpada cha amu loiramdrabadi soidana isau langma tare. Ima chengwa lukhige thumokta hangama pun ama yawbani nang adudo amukta malamu ima thuna walaga lake. Ase haiduna tharo konthonglomda chatkirami. Takhellei thumokdagi hangamadu lawduna malli. Ngahaktang lairaba matung tompoksu thabak halaklami. Tompok chakhumlomna changai tharoga Takhellei su lairami. Ipagi Takhellei nangbu chak loirabo. Loidriye paba loidore pababu chak yamna lamabo. Lamdeda ichabu karin sang thonginone. Hangam thonge paba. Loishilo ipadi ichana thongba hangamdo chaningbada loirene. Hoi paba nacha thijaraklage. Asumna chaktusu makoi ahumdo puna chaminarami. Nungthilgi talakni Takhellei mama mapa leitaba tanja yengduna mamangi lampak aduda thorai. Nupa amasu lampak aduda hauriba nobak makhong aduda leptuna leiri. Takhellei su nupaduna leiriba mafam aduda lai. Ta chauren kayam kuirege lakpa. Ngayaktang ore. Ado Takhellei nangse handakti yam hongebo. Kaino haise aibu kai hongdana. Takhellei nang nupa toba koiba male. Aina haibagase thawa isa sade nakti. Takhellei chaurena itha thajadana hairakpa waduda ipapa khali. Mana topa nupa koibadu khangkhraba jala haina. Adubu karisu tawdaba saraga khumlai. Karinoda ta chauren. Ai ta chauren natana atopamta koide haiba. Ta chauren gise aibu thajadriro. Thajaida adubudi. Laikagi mina ngangnabasida sum nungaitadana haibani. Laikai se miwa yamna ngangnaba pambani. Moina aisa khara phajaba sida kalaktana ngangnaba oiramni. Laikai waga thajabiruno. Aigidi ta chauren khaktani. Asu yamna mibu sumba harise kaigino Takhellei. Nangi adugumba wahai aduna aibu mukasu laitapam khangandre. Ho pamuba aise nangini. Nangna adu pakhat chauribadubu kaigino. Aina nangidamang lepisidi. Nangbu thamoi sena nungshirubana pakhatabasu ngamde Takhellei. Nungsidragabu nangi nakta laise lakhidro. Nungshibagini laise. Ado ta chauren aisu changkhrage. Ado paisa kita piramo. Aigi kenaba kita legeba. Paisa bu kayano. Lupa chama mukta piramo. Chaurel su puri khawdagi lupa chama lokthokduna pi Takhellei su paisa da loksile. Adudi aisu muk changkhrage. Ta chaurel su phajana chalo. Amuk soingamni. Ta chaurena soingamlabadi. Aidi pumang hek mangjari. Takhellei asigumba wahaiwata asidani pakhang machasingna ngauribasi. Chauren su hankri Takhellei su mayumyomda lai. Lambida lairamba angang amana. Iche Takhellei. Takhellei khon khara hautana. Karino angang. Kai chatlurino. Kaigino nangna adu hanglidi. Angang adu momon lokna.
Itu senarini kaino. Kariba hujikida. Mathang muktaga hairo. Nang khupaksin thajilakadabani. Che Takhellei, ai cheda kaino ma haido leiko. Yare yare, hairakano. Nang haide wado ai loi khangiko. Angang na irang yam tawno. Je, ai chebu thamoi seng nungsiye. Aikhoi ni koinarase. Asi haiduna angang adu chenki. Takhellei cheliba angang aduda tongliba phenat aduna ma lakthotuna angang aduda thomi. Aduga nangko angang nena irang adu tawba. Mache ngondabu nungsi koinese haiba ngamiba. Takhellei sauna mayumlomda lai. Asumna numit adu su loikre. Ayukni hanagum tharu kaithen chatnaba thorai tharu mapandagi. Takhellei, ima chale ko phajana leiramo. Nangi haunabi aikhoi leitraga koi chatpado tawnu ko. Yung kado phajana sangamo ima chale ko. Tharu nomagi sintha pangnaba kaithena chatkirami. Takhellei mamana kauba nganglibadu taba natte. Takhellei keduna isaiga ngangli. Keba loiduna mingsen aduda amu yengi. Aduga onthognasu phajakreda. Takhellei aigi saktamse sinanidana khungi pakhangsingna aibu ngauriside. Takhellei makha amuk tarai. Horen kharangana ta khambado una thoba. Adu loiraga ta chawrenga mu unaraba. Yare yare ngasigidi anisina. Aikhoi mado jaka thangalamu haidani. Amukta thangal horkhige. Natrabadi horen ngangba tare. Ai muk soidana. Asi haiduna chakhumlomda changki. Asomdana thaba pot yoli ahan amana. Ibema, nangi hangama pulasibu paisa kaya pirino ne. Tada mapulamata laigidana. Laibiyo tada mapunamada lupatara khaktani. Mapunama laurage. Nangi paisa haibado sida lairise. Tharu hangama pun ama ahan aduda piraga paisa do loksili. Ngaihaktang lairaba matungda tharu su kaithenagi halaklami. Tharu sumanagi kaurai. Takhellei, ho Takhellei, nangbu tabrane he. Takhellei imungdagi khumlai. Taye ma, kaidaurage. Ising khuzai mata puthoro. Takhellei imungdagi ising khuzai mapuduna thorai. Aduga sema ising haibado. Tharu ising du lauduna thai. Aduga ne hek taide sase. Nungsani ne tauribasisu onthone hek sakre. Ima, ngasidi pot yam yolaktrabo nganna hanbiraisibo. Kharabudi yolae nungsana ka sabane pot ka phamduna kuini yonba ngamba nateda. Noinadi sigi awabase khangba natedo. Akhoi magi kochi kotuna ngangmase amuk haurani. Ai ta changjakhrage. Asi hadana Takhellei imunglomda changki. Taurise yengu. Aina khita ngang sakana taurubagini. Mana imung changkrise. Aikhoina moibu phaningdana ngangliba. Moinadi huoina khaliba aikhoise. Aikhoina so khara hek soibuduni. Moina tau haina taurubagi mahaini. Mama mapa oibesingna phangliba chaina ase. Moinadi khangba natedo. Imungdagi Takhellei ho ima ngangdana leiranuwo. Insangse amukta semulaw haiba. Sum ngangdana leiyeba. Tharosu chakhumda changlai aduga chumi ichana ne loina chumi. Ima se yamna ngangbani. Ima lale. Yareba ima sum ngangdana leiranuwo. Insangse amukta sembiro. Nungsa leitharaklaba matamni Takhellei khungi singju bara yonbi ahal amagi manakta singju leige laklami. Ibo singju lupa kun khaktagi bibiro. Hoi pige. Ngayak ngayu ko Takhellei. Hoi abo. Khungi pakhang sing kharaso singju bara chaba laklami. Pakhang singi maraktagi amana. Takhellei, nangbu kay leibra amino. Singju leigena la ineta chawba. Lairaba nangbo. Ay laibiramagidana. Yaranida ta chawba. Chawba potpham phambi hanubi aduda amu onsilaktuna. Abo, Takhellei singjudo bibikro. Paisaduna nasunu pizarage. Ahaladu singjudu kungi yomduna Takhellei depi. Takhellei singjudu lawi aduga chawada mu onsinduna hairai. Ta chawba adudina chansu amu chatlage. Hoi chalo. Mathangi numitni Takhellei mayumdagi khamba unaba thorai.
asum lakpana khambana leiru mafam adu yauri. Takhellei, kaigino adu thengai dubo. Ho noina nempokto yumda lehauba. Sibokta tombi hoide chatke haijinaraga laini. Laise pharedi khande managa saujilei. Ai nupi se singine. Aina ngahangai pangi khalurishidi ai lanba taredana. Haigedaba wado sasat hairo amu wathingang laga leirano. Takhellei, aikhoi ni jelase. Takhellei, khambagi wadu khangprek khangi aduga hairei. Kariba, chien baba, ngamaroi. Yam chening laga nane, atopa maga chelo, aidi ngamaroi. Nushidana phagi tawani, nangina taw yengina. Ta khamba, nang sidi, khangprek khangba wangak ta ngang ladana. Ado Takhellei, nangna ai nungsirise kaidano. Thamoide nungsidradi, kadaide nungsidoino. Nungsiraga, atopaga chengkhro haiba ngamineba. Nangi khunungsisidi Takhellei, ai chingadaba ngamautrebo. Chingnaruno, ai se ta khambagini, kanamtagi natiye. Ado Takhellei, chimbaldana ama hairaga thamoidana ama muk thamlamniko. Chimbandagi thorakliba nungsi wahaido, thamoidasu matam chuppada thamuko Takhellei. Ta khambagi se, aibu thajadrinine. Ta khambana aigi thamai masak khangbiramdabase, nungsidena hari natro. Saukino base, Takhellei, aini nangi thamoi masaksu khangi. Aina harise nangmu nungsibagini. Aisu ta khambabu nungsi haridana. Lepkadaba ini lepadi yaraba natro. Hoi, adubudi yari. Numidang su tari, nangsu sangkro, aisu sakragi. Ado, ta khamba, lupa chamata piramo. Jeng amtale haudiye, horen ai chara henba tareba. Khamba su lupa chama lauthorok tunapi. Takhellei su pirakliba pesado lokseli, aduga. Ta khamba, adudi ai muk chatlagi. Hoi, fazana chalo. Numidangi matamni. Chaurengi imung adu chak chari, chaurengi mamana. Ibungo chauba, nangna khaliba sibu karino. Namana pai khoibu kayam kuina otkige haribano. Aikhoi magi hongnabise amu hore. Ima, nupigi natrabadi wamta leitrabo. Ibungo chauba, ima wayamna ngangba tahangado. Nangna sana khanduna amukta yenguni. Imana haidrabasu, namanaba singdi macha yauduna loikrabani. Aikhoi su pame, isunaga chen chongduna sanabadu yengingi. Ima, aidi hogalehe, ima adom nganghau khoko. Haita hayuragana chakrise udra. Aise yamna ngangba taredana. Mui mapasuni, hari kansida mateng kita pangakpa yabani. Nang mama natro, nang adum ngangnazo. Sigi matangse ay yahulakano. Nangi thokpa adum to. Aidi haugalene. Nang adum ngangna lehau khoko. Chaurengi mapaso chakhumdagi thokirami. Chakhumdagi chaurengi mama na. Ho ise mama ne mama. Moi pabongdi mapa natro. Moi pabongsu haiba yaina. Icha se mapagi maching lawini. Haina tanaba amata yaruye. Aigi maching lawrabadi kharasu haina tanaba yagadaba. Asumna numit adusu haukre. Mathangi numitni Takhellei mangon aduda phamduna wakhan kaya khalli. Aise leisabi phareko. Leisabi pharabanina khara leiradi yumnak sagaisu amu hongkhrani. Ado khwaidagi lurise aibu kanada chendoinu. Ta chaureina chengisu ta khambana amukamda hoba. Nupa mayam koibasisu onthona wa khrabajani. Ipaipu singna hainabado onthona chumkhrabajani. Hi ani tongba karang segai haibado onthokna su sumkhre. Tharosu kaithenagi halaklami. Machanupin tawribaduda pongak hikngai. Karino, Takhellei tawribasina machindaga se pangson solina tawrise. Heloiga mo oknaraba jala. Ase haidnon tharo machanupi manakta jangsinduna masado nomi. Takhellei ikhang khangna hairei. Kaino ima? Takhellei, ayuksida kari mangno nangna manglibadubo. Nangbu kaidawrage? Ima, ai kaishu tawdiye. Takhellei, nangse handakti karino mitok tawiko. Ima chingadaba ngamdeko. Takhellei, mamagi wadu thaidokduna hairei. Ima, potpu kayam yolake ngasidi? Ngasidi khara yolai. Ima, baba sulani. Chaloisinaba tawrurase. Hoi, loisilurase. Kanagumba
laiten thajaba oiramlabadi Takhellei mawong aduda pakhatuna maiba maibigi manakta chatladabani adubu Tharodi laida ka hina thajadabana maiba maibigi manakta di chatri Tharosu khanglibani machana honglib matawasi adubu leisabi pungkak pharakpani khanduna mamasu ka hina ngangma khotpati tawde asum tawna numit mangani masu hokre Jawreng mamadusu isau langli Sibo anya ngangningdana ngangli bro nangna natro Ima nupi sibu uda wada pambro imana haridubo Aina haidro nangwanda ngahana nangi khangnajaba leiragana kanano karino do hayu imadana Mangon kadana hainarugena sisu nangna yade Aina hainaruragesu yaba kawbu leite namana pai khaibu kayam kuina otkige harino Jawren mamana nganglibadu khumdana sauna magi kada changkhirami Mapandagi mamana amung hairei Saujinaraga changkhino Chap chabi ama ngangna khisi thorau aduna kaisune kanaba phangloi aina harisini numit 10 gi matam piribasida nana nupi amata pusilak pangamdrabadi aina ikho chabi imawa ma thiraga chaune luhongani sidane nangsu yadabasu yaroi ase haiduna chawrengi mamadu thongalomda thoki ayukni Tharogi yumda Kunadugi sendoi chabi sanare sumangdagi kaurai Tharo amukta thora unang Tharo mapana tholai aduga Iche mathakta ngahakta ka khatpiro Yare kakhalaktrabaso Tharosu sumangda kumtharai sanare saurapna hairai Tharo noya toriba sibu karino noibu namai dubu karimati kaidrabo Tharosu khangi sanare na haribadugi maram Tharo tablapna hairai Iche handak khitang khudong chadabagi tawbani ngasi ngarangsu nong kana tabana posu yonba yadre aduna haiba loidringi sanareina thatkhre yare Tharo ainangi warido taba lakpa nate aigi sen thawba lakpani ngasidi thahongi sendoido selakaloini na pirakadabani leitabasu yaroi Iche amukta tapthabiyo aduk yaman sen adudi aidi karaidagi lauruni haujikti Ichegido mathang thada soidana pizarage Karigi mathang thano mathang tha hairaga nangna piraktribase thahum chap chabi pharabani aduk namai kai khangribadu karigino namai dubu saunda ka panbro nangbo ngambu ngamine migi sen puraga singne su khangde sanaregi sen parena aduk usittaba mawong ado Tharosu sauningduna khumlai Iche sen tolena aduk mibu usittaba Ichegi wangangdo khara henmali mi ama oibagi wangang ngangbiyu Sen singo haibasibu thagoloromda amuka nganglakhu hairo Takhellei ngasaidagi sanare na mamada ngangliba mayam ado taribani taba ngamlaktraba male Takhellei imungdagi thoraktuna sumangda kumtharai aduga sauna hairai Idomcha gi sen khara tolena mibu adu hanthana yenglibadubu karigino Idomcha gi sel dubu aikhoina singloi haibro Takhellei aikhoina ngangnari se angangi wanate nang yarakano Aisu angang na Idomcha na ngasaidagi ngangliba tawriba mayam ado Aisu khangi Idomcha na ngasaidagi imada ngangliba mayam ado khara henmale haijabani Mamagi machanina ngangba khotpagadi yamna haikreda aina nganglise watmanlabani migi sentolagabu karamna phajana ngangduino noya tawribasidi hui chawnaba yoklaga mapuda onsilaga chi haibadu tawrine Hoi tawri Idomcha kadawge haibano Kayada thaksi ka sinaidriba angangno mathak thabda kari ngangni su khangdaba laisabina aduk chinkan bro ai nangumase amukta phawba thengnajaraktri bema Idomcha di kayam thaksi ka sinaiba mino sendoi chabi gi haunabi yamna chinkalakani Idomcha Takhellei ai ngasaidagi tagina tabani nangise aibu usitrabani ne nakhajadi do khupaksina onduna thajala uranang ha yo noktum nokchaningi Idomcha na khupangna tharaklaga aidi jagoiga saraga leigadro Tharona yare Takhellei nangsune changkhroi mungda aina nang tholakano haiba natro Takhellei sanaraida sugarlamduna imunglomda changki Tharona Iche saubiba yade angang asina khangdraduna pangangda ngangjaribani handaki tha asiga warabasu wana ngaibiro mathangi tha pharakpada lonya singdokjarage ichegi pesa singdo Tharo mathangi thadaga soira abadi aibu phatte haigano
Sanarei khanaba yaba khatnaraga mayumda hankirami. Nungsa leitharapa matamni Takhelleiga Chaurenga du unarami. Takhellei, aikoini luhonglase. Ai noyumda ima tharaklage. Kaino ta Chauren thomandro. Ai yaba ngamkhiroi ko ta Chauren. Kaino haise Takhellei, nangbu ai nungsi haikidaine. Ho nungbudi nungsiba. Ado aikhoi mana hojiti luhongba yaroi haiba. Nangna haise noi mana aise mayana boyba pamloi haibagiro. Ta Chauren adugi nateba. Aikhoi mana aise angang oina adum khanbani. Aduna yaroi haiba. Kariya leisabi pharabi nangbo. Noi mana angang oina kamaini khalino. Nati noi mabu mitka tangbro. Taning dehe aikhoi mabu mit tangbra kaina. Noigi mitta leisabi oina ujabagi wani. Aikhoi maga pabaga nadi aise angang oina urini. Aina khara khatpagi nupa koijabagi wani. Ado ta Chauren ai changkhragi natrabadi aise phajana chei charani. Chei chadanaba aikhoi oina chakhasidana. Yare ta Chauren nangi phagido kona tawro ai changkhragi. Takhellei changkhrabada Chauren so mayumda halaklami. Asomna numit ado hauki. Nungthilni Takhellei khambaga unari. Thoibasu lambida asum lakpada uri Takhelleiga khambaga unabado. Thoiba mathanda soli. Aina taba nupa koide hairaga nupa topa koiredana. Khangidana ngaside. Thoiba Takhelleina leiriba mafam aduda lai aduga kaurai. Takhellei. Takhellei ikhang khangi. Thoibana leptuna leirambaduda Thoiba makha muk tarai. Takhellei, nangbu aingondagi henna nupa mata koidedaine. Aduga nupa sina kana. Takhellei mara leijadabi saduna tumina lei. Khambana. Takhellei nupa sibu kanano. Thoibana tap oktuna khumlai. Airo magi nushinaba nupa. Karinoda aisu magi nushinabani. Wase amarona chakhidore. Takhellei da amu onsinduna. Takhellei aikhonigi marakta karma pame ama khalo. Takhellei karimata khumba taude. Thoibana nupa aikhoni pangan chang yengnabada ngamba miduna Takhellei se oinerase. Khambasu Thoibana pangan chang yengnase haibadu yarami. Aduna makhoi anidu haunaruba tawdana phunakre. Takhellei mathanda soli. Kainoba moi anina tawrise. Aise moi ni khakta koibagi mawongda khatnabiga tawdana. Nakhoi ni khatnagera khatnaroigera aidi chatle. Ase haduna Takhellei makhong launa thangduna mayum tamna chatkirami. Khanaramba anidu so leikagi misingna uraduna khatnabado khamdokre. Khambagi mama su ngasai machanami khatnarubado leikagi mina tamlakpada mahaksu khangle. Ayokni khambagi mama tathot tharogi sumangdagi kaurai. Tharo tholoula. Tharo so mapana thorai. Tathot khara sauna hairai. Tharo nang di na chanupi se kau thadokpagum thadoba oire. Kaino iche na haibiribadubo ai mathong maram amata khangjadre. Ichanupina kadauramlage. Khangoye noidi karadagi khangani. Nongmata nachanupi sina kari tawri khotlidi nongmata su thigatene. Mama ni ichada nongmata phawba khupakna thadri. Aduga nachanupi sigi maramdagi ichanupado ihingna hingsaraga leihauredana. Nachanupini na tawrisina miyondagi lawdogi khotoyiga. Nachasu amakhaktani. Pijabaga ngamdraba noibo. Mingondagi lawraga charibadubo namai singdubo ikaidene. Tathotki akonbagi wahai adu Tharoda achapamaidagi haibagum thokre. Tharosu khara saurapna hairai. Iche chinna mapalena pangangang bigano. Khara khantharaga ngangbiyo. Kok ama palibase leitengi nate wakhan khanthanabani. Aikhoina lairari na nongmata kanagi mateng ama phawba lawduna hinglaktri. Charana ma charabasu migi mateng lawduna hingadaba Tharo nate. Haha yo noktum no chanindra. Ibema haibige tajo. Nakhoina kanamtadagi mateng lawdrabasu nachanupi ne chanupadagi moithem tawtuduna lawribase ibema hoidi khangbirammoine. Tharo machanupi ba aduki matik waraukre. Machanupina adumna tawramne haibasi mahak nongmada thajarudabani. Adugi mathakta mina mabu usitana nganglibase machanupina ne haina khallubada nungaitabana pik thankre. Takhellei ngasaidagi tathotna ngangliba mayam adu taduna leibani.
ताबा ngamdraba mali somangda kumtharai aduga hairi ine na ngasai ngangliba mayam adubu karino nachanupa warakidi haidraga nachanupa dubu aina munduna koibagi mawongda ine na ngangbiribasiba migi yumsida laklaga hui angawa saduna pangkhongda khonglibasiba kayada machin kankraba ngangnone mathak thongmada kari ngangni khoni su khangdaba ai nangko imau oihodabase simuk laiba phabani sude aisu ine se inempo oihodabase onthona laiba phakre is aigi jinthaktaga khumba saradana khangidana nangma maktada ichaga imong nupiga chawna luhung thoke nacha nupa luhunglaga aingonda haribadubu kari kanandoino chatpiro yare nasaidagi ngangmada su waramlani tatho sauna mayumlomda chatkirami ngasaidagi ngangdana layuraba tharo macha nupida sauna hairi Takhellei nang tawriba sikarino nangbu kethok sathokna yokpagi mahiro nama aina phangliba nangbu aikhoina karina ning thungandrage nangna mingondagi niraga chariba ima najalankhre matung manau ima na haiba loi injarage taningde nangi semjin sajinba wahaido nang aina haribasini ngasidagi nang yumdagi mapan thokpa yaroi asi haiduna tharo imunglomda changki khangi Takhellei su mamana mabu waraukhre haiba asomdana tatho khambada ngangli nangbu adu nupido natrabadi amata leijadrabo aidi Takhellei lauduni na paisaga thadaruraga nangdi ngahandagi aingondagi sen lauraga nupidaga thadariba oire pharoideba machani nang mama mapa wana ba pokpa machasidi khangnidana nang ngasidagi aingonda sentanirau tathot machada ngangma yaba nganglaga imungda changki asomda su Takhellei tharona mayumdagi mapan thoankhidre matamana sum chatkibana thama purap haujinkre chawrengi luhongani hanya tawrambadusu kaikre chawrengi mamasu luhongmadu kaikhibadagi nupi haiba amuk hanya chatkidre nongma chawrena mamada Takhellei haiba chatnaba mamada hairami chawrena haimanbadagi mamasu Takhellei haiba chatpadu yarami nongma chawrengi mama sanare Takhellei bu mamau oijanaba haiba laklami tharo ichedi khara thuna luhongba pamine nangdi kari khali iche aisu kari haiduno khangdre moi mapaga mukta tathok tasin tawjarakhige tanagadabani yumgi sidi mana ahan haibadusu oire ado tharo aidi Takhellei se imawni khaloidoribani he pokjabi icha ningoni na khanjagadoribani hoi je ngaiha wari watai sanaraba matung sanaresu mayumda hankhirami numidang chak toklaba matung tharoga tompokado makhoi kada tumnaba changlai ngasai sanaraina hairamba wadu tharo mapuroibada haudorai nupa ai karinomta hagidana karino hayo ngasai iche sanarido laktuna icha nupi Takhellei se mamau oijaragi hairami nangdi kari haikhige moi mapaga mukta tanajarakhige haikhibani icha Takhellei nabu yarakadrane Takhellei gi budi mama aina haibada adum yarakaniye ai gidi icha nabu yarabadi yare mana nungani laikhibaduni aina pamlibase nupa iche sanare hoigi imungdo yamna nungani lairibadudi aikhogi Takhellei su adum nungani thambigadaba mali nasai iche gi khwaido pharese nangna phanabadum tawro ai thabak wana surubagi amukta pothage hoi nupa pothabiro asumna numit adusu hauki nupi mayum amadi nupa mayum yanaduna luhongbadusu chawna honglami asum tawna chawren amadi Takhellei nungaina pankhirami